أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай дуьйцур ду, Аллахь пурбанца, хӀамзатул васли, дӀахӀотталуш долу, дӀахӀотталуш дуьйцуш долу хӀамза дуй, иза дуьйцур ду вай. Вай шиъ ду хӀамза, хӀамзатул васли ду, хӀамзатул къатӀи ду. ХӀамзатул къатӀи, хӀамзатул васли, хӀара шиъ ду, цундела цу шинна юкъахь башхо хӀун ю аьлча, хӀамзатул васли, масала, кхуза кхо аьлла хӀун ду, وهي التي تثبت، وهي التي تثبت في الابتداء, дӀавуллучу заман чохь лаьтташ дерг дуй, дӀа ца долуш. وتسقط في الدرج, хьо дӀавоьдуш хилахь а, дӀадолу иза юкъахь, юкъахь догӀу иза, масала, тӀе дӀадолу иза, тӀе ца доьшу вай иза. Амма бакъду хӀамзатул къатӀи, и хадийна хӀамза боху, хадийна цкъа а дӀа ца долуш боху ду, и хӀамзатул къатӀи, иза даима лаьтташ дерг ду. ХӀара хьуна дойшучхьана боху десна, хӀамзатул къатӀи дуй хуур ду хьуна тӀаккха. И ду иза. Даима дӀа ца долуш дерг. ХӀара дӀадолуш дерг ду. ХӀара яхьанца дӀа ца долар, амма бакъду юкъахь дӀадолар, дӀавоьдучу заманчу. И ду иза. ХӀинца, وتكون همزة الوصل في الأفعال, оцу фиъланашкахь хуьлу хьуна боху хӀамзатул васли. Вай дуьйцуш долу хӀамзатул васли, и алиф ду-кх вай дуьйцуш, и долуш алиф дуй, масала. Юьхьа хуьлу иза, юкъахь хуьлу иза. ТӀаккха, иштта في الأفعال ша, فيبدأ بها, цуьнца дӀаволу хьуна боху بالضم, доммица. Домма у аьлла дӀаволур ву хьуна цуьнца боху. Я и, я а ца аьлла. У аьлла дӀаволур ву маца. إن كان ثالث حرف, кхозлагӀа хьарф далахь, من الفعل, оцу глагола, оцу фиъланагахь, مضموما, шена а дом дина далахь. بضمة أصلية, шен бух тӀехь йолуш йолу домма ю иза, хийцаелла тӀееана а йоцуш, хийцаелла а йоцуш. Аслангахь шен коренной а домма хилла цуьнан оцу глагол тӀехь. КхозлагӀа элп дуй цуьнан, цундела вай хьалхара алиф тӀе домма дуьллур ду, и ца довзахь. Иза, масала, меттигахь, اعبدوا ربكم бохучохь, масала. اعبدوا, гой шуна, эццахь, ай, алиф, Ӏайн, ба ду. Оцу ба тӀехь а домма ду, цу хьалхара алиф тӀехь а, обычно Къуръан тӀехь хьарк ма ца хуьлу цига хьалхара тӀехь. Цундела хьарк ца хуьлу дела, цу хьалха вав хилла, кхин хилла, цунна иштта, ца хаьа, хьарк хьайна ца гахь а, оцу хӀун хьарк дуьллур дара теша кхуза аьлла дагадагӀахь а, хьалха кхозлагӀа алиф, Ӏайн, ба, кхозлагӀа элпига хьажий. Цу тӀехь домма далахь, аса домма дуьллур ду-кх. Нагахь санна и коренной, аслан шен бух тӀера и домма далахь, и боху ду. Иза цхьаъ ду. Иштта اجثثت бохучохь ду. Цигахь а шен кхозлагӀа алиф, джим, та, та тӀехь домма ду, тӀаккха оцу алиф тӀе домма дуьллу-кх. اجثثت аьлла доьшахь. فإن كانت الضمة غير أصلية, шен бух тӀера, бух тӀера дацахь иза домма кхозлагӀа деанарг дуй, يبدأ فيها بالكسر, касарца дӀаволур ву боху. Нагахь санна и кхозлагӀа элп ду, вайна дийцина долу. Цу тӀехь домма ду, амма бакъду иза коренной, тӀедеана, аслангахь дацара и домма. ТӀедеана ду-кх иза. مثل, меттехь санна, امشوا бохучохь санна. امشوا бохучохь. لأن أصلها امشيوا ма ду боху цуьнан асл, ара, гой хьала, правилаш, Ӏарби мотт хууш ца волчу, иза, Ӏарби мотт бойуш ца волчу хуур дац, делахь а, коьртаниг а, и нагахь санна тӀедеана ду и боху, امشيوا доцучохь а, кхузахь я ду, امشيوا ма хилла и аслангахь шен бух тӀехь. Кхузахь امشوا аьлла дешна, хӀунда аьлча атта хилийта, امشيوا аьлла хала ду, امشوا аьлла атта ду. Къуръан тӀехь فامشوا في مناكبها бохучохь, فامشوا аьлла у дешна, и алиф тӀехь хӀун хила деза, хьарк ца хууш хилча, хьуна хаа деза тӀаккха, иза цигахь каср хила деза. Иза хало хир ду, Ӏарби мотт ца бойушна, грамматика ца йойшна хала хир ду иза. Делахь цхьа кӀеззиг а кхетам хилийта дуй шуна, хӀун ду теша, хӀун ду теша иштта аьлча, де дуй иштта аьлла а, цхьа кӀеззиг шуна кхетам хилийта. Иштта واقضوا бохучохь ду, اقضوا ду, وارموا бохучохь ارميوا. فثالث حرف فيها боху, цаьргахь кхозлагӀа долу хьарф боху, кхозлагӀа элп. أصله مكسور, каср дина ма ду боху, امشيوا аьлла, я тӀехь гой, امشيوا аьлла хилча, каср дина ма ду боху ша тӀехь. اقضيوا бохучохь ма ду и каср дина боху кхозлагӀа элп, цундела вай хьалхарчу тӀе каср дуьллур ду. Иштта ду. وإن كان ثالث حرف боху цо من الفعل مفتوحا فيبدأ بالكسر مثل استغفروا ربكم бохучохь санна. Нагахь санна боху. Нагахь санна оцу кхозлагӀа хьарфан тӀехь, кхозлагӀа хьарфан тӀехь фатхьа дина дуй боху, استغفروا, алиф, син, та, та тӀехь фатхьа ду-кх, тӀаккха оцу хьалхара алиф тӀехь каср дийр ду хьуна боху. وكذلك إذا كان مكسورا, нагахь санна и кхозлагӀа хьарф дуй, نحو ارجعوا, кхозлагӀа хьарф тӀехь каср дуй боху, ارجعوا бохучу алиф, ра, джим, джим тӀехь каср ду-кх, тӀаккха оцу алиф тӀе каср дийр ду хьуна боху, ارجعوا аьлла. ХӀинца хьа аса масал гойту шуна Къуръан тӀехь. Меттехь а, Фатихьат тӀехь а, Фатихьат тӀехь а, меттигахь йолу, Ихдина ссиратал мустакъим бохучохь, оцу алиф тӀехь цхьа и касра дан ма дац цигахь. ТӀехула йолуш цхьа сирз ю цигахь, ткъа цхьаболчара хотту, ванахь цигахь муха деша деза олий, ца хуучара. ТӀаккха гой хьуна, и хьуна цхьа мухьаьхана ца хилча, хаьа йиш ма яц иза. ТӀаккха хьо алиф, хьа, дал, кхозлагӀа элпан тӀехь касар ду, кхозлагӀа элпан тӀехь касар хилча, тӀаккха оцу хьалхара элпан тӀехь касар дуьллу вай. Иштта хаьа. Ихдина ссиратал мустакъим олуш доьшу. ТӀаккха и дӀадоло боху, кху дара вай, и алиф дӀадоло, а юккъехь юьхьанца лаьтташ ду, ихдина а лаьтта иза. Ихдина олий лаьтта иза, амма бакъ ду, цхьаьна дӀахӀотталуш хилча а, юккъехь и дагӀахь дӀадер ду иза. Масала, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». А соцуш хилча, ихдина ссирата дӀаволуш, ихдина доьшу. Амма бакъ ду, «ва таскъуту фи дарадж» ма аьлла цо, юккъехь дагӀахь, хьо дӀавоьдучу заманчохь дӀадер ду аьлла, охьадужур ду аьлла, доьшур дац вай аьлла. Ай, муха хуьлу? Масала, кхузара. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин, нухдина ссиратал мустакъим». Нухдина олу алиф дӀадолу-кх вай. И боху ду, юкъахь дӀадоккху боху, дӀавоьдуш хилча. И боху ду иза. Иштта цунах кхета шу. ХӀинца а вай а, хӀан меттехь а, кхин дӀадоьлху вай. ХӀинца, «ва такуну хӀамзатул васли фил асмаъ», цӀерашкахь, цӀе ю, цӀераш ю, цаьргахь хуьлу иза. ХӀинца глаголаш, цӀераш шуна Ӏаьрбийн маттахь хууш хилча, хуьлу дац иза, делахь а, цхьа кӀеззиг а кхетам. Кхето гӀертар ву со шу, цхьа кӀеззиг. «Васли фил асмаъ», цӀерашкахь хуьлу боху, масала, «би гӀуламин исмуху Яхья» аьлла. «Хьайсу тасбуту фил ибтидаъ». Юьхьанца а, хӀинца вай ма дийцара, юьхьанца а соцур ду иза, «би гӀуламин» аьлла сацана хьо. «Исмуху» аьлла доьшур ду хьан иза. Амма бакъ ду, «ва таскъуту фил васли», амма дӀахӀотталучу заманчохь дӀадер ду иза, охьадужур ду иза, доьшур дац вай иза. «Фатулфазу», муха доьшур ду дӀахӀотталучу заманчохь? «Би гӀуламин исмуху Яхья». «Би гӀуламин исмуху Яхья». ДӀаделла-кх и алиф юкъера. ТӀаккха цига касар хила ца деза, ца деза, исмуху, кхузахь хуьлу дац вайн. Иза цӀераш ю хӀорш. ХӀорш а билгалъяьхна кхузига хьажал. «Ва юбдау фиха бил касри» боху фи Ӏашрати асмаъ самаӀан, хазарехь а, иштта хазна боху, иштта 10 цӀе юй, цуьнгахь а касар деана боху, цаьрга касар дина доьшуш ду алифнаш. Хьо ша дӀаван саца сецца, кхузахь саца сецца дӀаволуш волчу, делахь цигахь хӀун хила деза, цунна хаам ца хаьа аьлча а, муха хуур ду аьлча, до глаголашкахь хиира вайна, кхозлагӀа долу элпан, хӀокхуза кхозлагӀа долу элпан тӀехь фатхьа далахь я касар далахь, алиф тӀехь касар дийр ду вай. Нагахь санна кхозлагӀа долу элпан тӀехь алиф, син, та, оцу та тӀехь домма далахь, алиф тӀехь домма дийр ду вай. И хиира вайна. Нагахь кхозлагӀа элп тӀехь домма далахь, хьалхара алиф тӀехь домма ду вай, ши коренной ослангара и далахь, тӀедеана доцуш. ТӀедеана далахь, тӀаккха касар хир ду цигахь. А вуьшта фатхьа я касар ду оцу кхозлагӀа элпигахь, алиф тӀехь касар ду вай. И глаголашкахь, фиъланашкахь дара иза. Амма бакъ ду, цӀерашкахь муха ду, хӀан цӀераш тӀаккха билгалъяьхна ю кхузигахь цӀераш. ХӀан цӀерашкахь касарш хир ду аьлла. Ва хӀия и шу ю. Исмун ю, исмун, истун, ибнун, олу дӀайоьдуш ю уьш. Ай исмун, вастун, вабнун, вабнум, вабнатун. Ай, вав дӀадаьккхича, ибнум хуьлу иза, ибнатун, вамруун волчохь, имруун, вамраатун, имраатун ду иза, ва? Вамраатун аьлча, дӀадолу алиф, вамраатун аьлча, вав ца доьшахь, имраатун деш а, и доьшу, имраатун. Васнайни, ай иснайни, васнатайни, иснатайни, ваймун, иймун, иза цигахь а иштта а деана иза. Ткъа цхьадерш уьш Къуръан тӀехь ду, цхьадерш и шолгӀаниг, хӀара а, ваймун боху, уьш Къуръан тӀехь дац, уьш Къуръан тӀехь ду. Масала. Иштта цхьадерш Къуръан тӀехь ду, уьш цхьадерш дац Къуръан тӀехь. Иштта а билгалдаьхна. Делахь хӀара цӀераш ю-кх шуна хаа езаш а, и доьшур ду-кх вай цигахь, уьш ягӀахь. Ну, обычно, къаьстина, дукхахьолчу хьолехь цу хьалха элп доху. Цу хьалха элп деача, вамраатун аьлча, вамраатун алиф дӀадер ду. Вамруун аьлча алиф дӀадер ду. Вабнатун аьлча алиф дӀадер ду. Иштта дӀадолу алифнаш. Ва фи гӀайри хӀазихил асмаъ, хӀара йоцу кхин йолу цӀерашкахь боху цу къиясан тардина, иштта тардина доьшур ду боху хазарехь вайна. Туълам мин кутуби сарф, оцу жайнаш, сарф жайнаш ду, цаьргара хьан хаьа вайна иза иштта доьшуш хилча боху. И дӀадела. ХӀинца а, дисна кара а коьрта ду, ва юбдау би хӀамзатил васли. И вай дуьйцу хӀамзатил васли хӀамза дуй, вай алиф дуй, фи ал бохучунгахь. Ал бохучунгахь муха доьшур ду иза? Ас дӀаволуш хилча. Ат-таъриф, ат-таъриф, билгалдоккхуш цӀе ю иза. Ражулун аьлча къонах ву, ар-ражулу аьлча билгал волу и саг, и хьенех олий. Ар-ражул боху, ражулун аьлча саг ву иза, цхьа саг милла мила а, ца вуьйш волу. Ар-раджула, ал тӀама дуьхьал хьуна и саг билгалвур, и саг ву аьлла. Цундела ат-таӀриф аьлла цунна билгалдоккхуш долу алиф-лам ду иза, саг билгалвоккхуш. ХӀума я цӀе билгалйоккхуш, мила ву. Факъат цуьнгахь бил-фатхьи ци доьшур ду хьуна иза. Касарца доьшур дац, къаьсттина фатхьаций бен доьшур дац. Нахьву ар-раджулу аьлла доьшур ду хьан иза. Ар-раджулу аьлла. Масала, Къуръан тӀехь хьалаьцча хьаа, йо, вай Къуръан хьаоьцу. Амма тӀехь масала, хӀинца оккхазехь, хьажал, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» бохучохь. Кхузигахь аца алиф тӀехь дерг а, иза фатхьа ма дац, и цхьа сиз ду, и хьаькхна догӀу, «Ихдина» бохучохь санна мо дара иза, и санна сиз ду иза. Делахь цигахь ал ду, ал ма хиллинехь хаьа кхуьнан цигахь фатхьа деша деза даима. «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин». Ар-Рахьмани, алиф, лам, ра ду. Ар-Рахьманир-Рахьим. Хьо дӀавоьдуш хилча Ар-Рахьман ца о, дӀавоьду хьажа. «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин, ар-Рахьмани» ма олу вай, алиф дӀадолу вай, дӀахӀоттуш хилча. Цундела, амма хьо дӀаволуш хилча хӀун деша деза? Ал даима ал долчохь фатхьа деша деза. Ар-Рахьманир-Рахьим. Малики явмиддин. Ийяка бохуш хьажа, хӀара хӀамза гой шуна? ХӀамзатул къатӀи ду хӀара, хьай, эццахь хӀамза билгалдаьлла. И санна хӀамза а массанхьа а билгал хир ду шуна. Оцунах дехка кхоссалц ца мега аца тӀера. Иштта и Къуръан тӀехь цхьа дика иштта жима долуш хӀамза билгалдаьккха, и хуьлу цигахь, и тӀехь лаьтташ хуьлу шуна, хаийта атта ду шуна. И хила ма хиллинехь, цунах хьо дехка кхоссалц ца мега хьо, и деша деза ахь. ДӀадеша иза. Цундела иштта ду иза, тӀаккха «Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин» саца хьо. ТӀаккха и алиф-лам, тӀаккха и алиф хӀокхузахь, «Ихдина» аьлла дӀадоьшуш, дӀавоьду, «Ихдина сиратал мустакъим». Амма бакъду, дӀахӀоттуш хилча муха доьшур дара хьан, лекхарчуьнца дӀахӀоттуш ву хьо. «Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин, нухдина сиратал мустакъим». «Нухдина» аьлча алиф дӀадолу-кх. Иштта дӀадо. Амма «ийяка» боху тӀехь жима хӀамза долуш боху гуш, иза хӀамзанаш долуш хуьлу, тӀехула хӀамза долуш хуьлу, боху хӀамза долуш хуьлу, и санна долу хӀамза тӀехь далахь, Къуръан тӀехь и дӀадала йиш яц шуна, дехка кхоссалла йиш яц, и деша деза. Иштта ду-кх церан башхалла цу шинна юкъахь. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.